Azul fell-awen, ansuf yes-wen imeddukal, timeddukal, ɣer tedwilt-nwen Awal Aẓidan. Nessaram ad nesqerdec Tira Iqedsen jmiɛ, iwakken Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is Iqedsen, s wawal-is, a ɣ-isseǧhed, u a ɣ-yefk afud iwakken ad neddu yid-s. Bɣiɣ ad nemmeslay tikkelt-agi ɣef leɛfu. D acu-t leɛfu? Ma yella neḥdaǧ ad neɛfu, ma yella neḥdaǧ daɣ nekkni a ɣ-ittwaɛfu kra, amek i nezmer ad neddem neɣ ad nerbeḥ leɛfu? Annect-agi akkit amdan yeḥdaǧ-it di yal ass n tudert-is, mačči kan axaṭer Tira Iqedsen tehder-d fell-as, dɣa même di tudert n yal ass akk d wid i tettidireḍ, tuḥdaǧeḍ leɛfu, neɣ akka? Uqbel ad nkemmel ameslay s telqey ɣef umeslay-agi, leɛfu neɣ ssmaḥ neɣ asiref daɣenni, bɣiɣ kan ad d-nawi neɣ ad d-nessefhem, ad d-nefk anamek n umeslay-agi. D acu-t ssmaḥ? Kan ad nmuqel Tira Iqedsen di Lɛehd Aqdim, ad nwali belli di tutlayt tanaṣlit n Lɛehd Aqdim taɛebranit, sexdamen yiwen umeslay, isem-is ṣṣalaḥ. Lmeɛna-s taɛebranit ṣalax. Iwjed-d neɣ iban-d 46 n tikkal di Lɛehd Aqdim. D acu-t unamek-is s teqbaylit? Ad t-nini daɣ s tefransist uqbel, umbeɛd ad t-id-nerr s teqbaylit, c'est porter, emporter, enlever. Kan ad t-id-nɛawed s teqbaylit, c'est ad teddmeḍ, ad tbibbeḍ, u dɣa ad tekkseḍ, neɣ ad tḍeggreḍ. Dɣa ma ad txedmeḍ tlata-agi n tɣawsiwin, ad tessiwḍeḍ acu i tsemma Tira Iqedsen leɛfu. Ihi, wagi d ameslay s timmad-is, neɣ ssmaḥ, acu d-nniɣ zgellin, ssmaḥ-agi, yal yiwen yeḥdaǧ ad iɛic ssmaḥ. Di Tira Iqedsen, ad nwali belli ameslay-agi ssmaḥ yettbin-d aṭas di tẓalliwin, ma muqel, ma d-nefk amedya, taẓallit n Dawed deg Uhellil 51, ad nwali amek yessutur ssmaḥ: "A Sidi Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw, ssired-iyi ad imluleɣ, ssired ul-iw, sbedd deg-i ṛṛuḥ d ajdid." Mi ara yeẓẓal akkagi, di l'intercession s tefransist, yessutur leɛfu. Daɣenni, kan ad nmuqel nnbi Irmiya, acu imi yekteb les Lamentations, ameǧǧed, aɣerred, yiwen kan mi ara yeḥzen aṭas, yessexdam daɣenni isem-agi neɣ n ssmaḥ, yessawal i leɛfu, iwakken Sidi Ṛebbi ad s-yesmeḥ. Ihi, tagi d amedya amezwaru. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ amek i tessexdam Tira Iqedsen leɛfu, neɣ amek i tessexdam ssmaḥ, amek i ilaq ad t-nessexdem. Si zik, di Lɛehd Aqdim, iwakken ad k-yeɛfu Sidi Ṛebbi ddnubat-ik, ssexdamen iseflawen, acu meqqar s tefransist les sacrifices. Zik, ma yella yiwen yebɣa ad yettusemmeḥ neɣ ad d-yawi leɛfu sɣur Sidi Ṛebbi, ttawin-d iseflawen n lmal, iwakken mi ara zlun asfel-nni, dɣa Ṛebbi ad tessers azɛaf yesɛa ɣef lǧal n ddnub, ad yers, dɣa ad yettunefk leɛfu neɣ ssmaḥ i umdan i ixedmen asfel. Daɣenni, ma lukan ad nmuqel, Lmasiḥ s timmad-is isemmeḥ i lɣaci. Ad d-nawi amedya yettwassen di Tira Iqedsen, kan nmuqel di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 8, ad nwali tameṭṭut-nni tamednubt i s-d-wwin lɣaci iwakken ad tt-ṛeǧmen dɣa, xaṭer tezna, dɣa acu yexdem Lmasiḥ? Ini-s, win i ur nednib ara, ad s-d-iḍegger aẓru amezwaru, dɣa yiwen, am wakken-nni i iruḥen, yiwen deg-sen ur yezmir ad d-yeddem aẓru ad t-yewwet. Acu s-yenna Lmasiḥ? Ini-s, ttwaɛfayam ddnubat-im, ruḥ ur dneb ara. Dɣa am wakken yesɛa tazmert ad yefk leɛfu, ad yefk ssmaḥ. Daɣenni, amedya nniḍen, asmi s-d-wwin win yellan akken d handicapé, dɣa asmi t-yesseḥla, ar taggara n ḥellu-ines, ini-as: "Ttwaɛfan-ak ddnubat-ik." Dɣa même Ifariziyen i s-d-yezzin, amek wagi atan ay ireggem Sidi Ṛebbi, Xaṭer ala Ṛebbi i izemren ad yesmeḥ. Ihi dagi, ad nwali belli Lmasiḥ s timmad-is yettak ssmaḥ i yimdanen. Lameɛna acu daɣen i la tut nniqṭ nniḍen i yesɛan azal d ameqqran, ssmaḥ gar yimdanen. Kun ad nmuqel di Linǧil n Meṭṭa 18, anda Sidi Ṛebbi yessers lsas n ssmaḥ di tmezgida neɣ di lǧetta n Lmasiḥ, amek ma yella yiwen yedneb ɣer ɣur-k, amek i tzemreḍ ad s-tsemḥeḍ, ha? Ad truḥeḍ ɣer ɣur-s, ad tehḍreḍ yid-s, ad s-tiniḍ atan acu yeḍran, acu yeḍran. Ma yella yeḥsa-d yeḍleb-d ssmaḥ, dɣa trebḥeḍ-d gma-k, tkecmem di lweqt n talwit, dɣa tsemḥeḍ-as, isemḥ-ak. Wagi d acu i d-yebna, donc, yixef-agi-ni wis 18 n Meṭṭa. U daɣen akka truḥeḍ si lebɛid cwiya deg yixef-nni wis 18, ad nwali belli Sidi Ṛebbi yefka tazmert i tmezgida i wakken dɣa nettat daɣen ad tsemmeḥ. Axaṭer d acu i s-yenna di tseddart-nni tis 19, 20, yenna-yas: "Ayen i teqqneḍ, ayen teqqen tmezgida di lqaɛa, ad yettwaqqen deg yigenwan." Dɣa d acu, ayen i nserreḥ daɣen di lqaɛa, ad yettuserreḥ deg yigenwan. D annect-agi dɣa yebna-d ɣef wayen yeɛnan ssmaḥ, wayen yeɛnan daɣen-nni la discipline, la discipline di tmezgida. Acu kan, la discipline tettwabna dima ar ssmaḥ, acu neqqar s tefransist le pardon. Ihi, atan amek, anda tneqqiḍin i nezmer ad naf taɣawsa-agi-nni n ssmaḥ. Ilaq ad nidir ssmaḥ, axaṭer Sidi Ṛebbi s timmad-is yessumeḥ-aneɣ. Neɣ akka, Sidi Ṛebbi s Yasuɛ Lmasiḥ i yefkan idammen-is fell-aneɣ, dinna nrebḥ-d ssmaḥ. Ma d-neqreb zdat Lmasiḥ, yessamḥ-aɣ ddnubat-nneɣ, yefka-yaɣ-d tilelli. Uqbel ad nkemmel ameslay ihi ɣef ssmaḥ, bɣiɣ ad ken-ǧǧeɣ di la pause-agi tawezzlant, u ad d-nuɣal s umeslay. Ass amenzu ay umneɣ, ass-nni fell-as cfiɣ, amzun ass-nni d-luleɣ, i ferḥeɣ ma d-mmektiɣ. Ass amenzu ay umneɣ, ass-nni fell-as cfiɣ, amzun ass-nni d-luleɣ, ay ferḥeɣ ma d-mmektiɣ. Deg wul-iw yezdeɣ lferḥ, ssen fell-i d aseɛdi, hedreɣ merra i lɣaci, Ɛisa yusa-d ɣur-i. Deg wul-iw yezdeɣ lferḥ, ssen fell-i d aseɛdi, hedreɣ merra i lɣaci, Ɛisa yusa-d ɣur-i, Ɛisa yusa-d ɣur-i. Yefsi lqid yeqqnen, yefka-yi tilelli, yekkes ṭṭlam i yi-ɣummen, dayen uɣaleɣ ttwaliɣ. Yefsi lqid yeqqnen, yefka-yi tilelli, yekkes ṭṭlam i yi-ɣummen, dayen uɣaleɣ ttwaliɣ, dayen uɣaleɣ ttwaliɣ. Ass amenzu ay umneɣ, ass-nni fell-as cfiɣ, amzun ass-nni d-luleɣ, i ferḥeɣ ma d-mmektiɣ. Ass amenzu ay umneɣ, ass-nni fell-as cfiɣ, amzun ass-nni d-luleɣ, i ferḥeɣ ma d-mmektiɣ. Deg wul-iw yezdeɣ lferḥ, ssen fell-i d aseɛdi, hedreɣ merra i lɣaci, Ɛisa yusa-d ɣur-i. Deg wul-iw yezdeɣ lferḥ, ssen fell-i d aseɛdi, hedreɣ merra i lɣaci, Ɛisa yusa-d ɣur-i, Ɛisa yusa-d ɣur-i. Ziɣ Ṛebbi iḥemmel-iyi, nekkini Ur ẓriɣ d netta i d-yusan ɣur-i, mačči d nekkini. Ziɣ Ṛebbi iḥemmel-iyi, nekkini ur ẓriɣ d netta i d-yusan ɣur-i, mačči d nekkini. Ziɣ Ṛebbi iḥemmel-iyi, nekkini ur ẓriɣ d netta i d-yusan ɣur-i, mačči d nekkini, mačči d nekkini, mačči d nekkini. Ansuf yes-wen i tikkelt tis snat, ihi akken ad nkemmel ameslay ɣef wayen i d-nenna, newwi-d ameslay ɣef ssmaḥ akked usuref. Acuɣer ilaq ad nsemmeḥ? Acuɣer di Tira Iqedsen yella aṭas umeslay ɣef ssmaḥ, ɣef usuref? Sidi Ṛebbi yessamaḥ-aneɣ, nekkni nettsamaḥ i wiyaḍ, way gar-aneɣ ad yili ssmaḥ. Netta ɣef wannect-nni taflest-nneɣ neɣ liman-nneɣ i yebna. Bɣiɣ a lukan ad nruḥ ad nwali Tira Iqedsen lwaḥi, i wakken-nni Sidi Ṛebbi ad d-yelli allen-nneɣ, u ad ɣ-d-isbeggen imeslayen i yessexdem di Tira Iqedsen i wakken ad d-ihder ɣef temsalt-agi n ssmaḥ i yellan d lsas n liman amasiḥi. Dɣa amdan ur nessin ara ssmaḥ neɣ asuref di tudert-is, ur yessin ara d acu-t liman amasiḥi, axaṭer d lsas ameqqran di liman-nneɣ. Ihi, muqlet-d yid-i Tira Iqedsen n Metta, ixef wis 6, taṣeddart 12 ami d tis 15. Ad nwali dagi taẓallit n Yasuɛ Lmasiḥ, Ssid-nneɣ, tin yettwassnen s tefransist le Notre Père, s taɛrabt Abana, nekkni s teqbaylit neqqar-as taẓallit a Baba-tneɣ. D acu i d-yeqqar di tṣeddart tis 12? Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, am akken nekkni daɣen nɛeffu i widak i ɣ-iḍelmen. Ihi di tẓallit-nneɣ, di nebdu nessutur i Sidi Ṛebbi a ɣ-yeɛfu. Dɣa, ma yella nesteɛṛef s ddnubat-nneɣ, nqerreb-d zdat n Sidi Ṛebbi, nessuter-as a ɣ-yeɛfu, a ɣ-d-yefk leɛfu. Aḥric wis sin n tṣeddart-agi ad d-yeqqar, am akken nɛeffu nekkni i widak i ɣ-iḍelmen. D acu i yebɣa ad d-yini? Ilaq nekkni daɣen yellan d imasiḥiyen, nettidir liman amasiḥi, ad nissin ad neɛfu i wiyaḍ, ad nissin ad nsemmeḥ i wiyaḍ, ad nessuref i wiyaḍ. Ma yella ur nettsamaḥ ara i wiyaḍ, ur nessin ara Lmasiḥ. Xaṭer Lmasiḥ yebna ɣef ssmaḥ. Ma yella nekkni daɣen ur nɛac ara, ur neksperimunti ara s tefransist d acu-t ssmaḥ, ur nezmir ara daɣen ad t-nefk i wiyaḍ. Ɣef wannect-agi ilaq ad nidir ssmaḥ. Ɣef wannect-nni dɣa yettkemmil di tira-agi iqedsen, ur sqerrib ara ɣer ujerreb, lameɛna ssufeɣ-aɣ-d si ccer, axaṭer i keččini i yella lḥekma d tezmert akked lɛaḍima i leqrun mebla tilisa. Amin. D acu i d-yeqqar dagini? Ameslay neɣ taẓallit i d-yenna Lmasiḥ, inek mi ara tqerbem zdat Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan leɛfu, ilaq dima ad twalim belli Sidi Ṛebbi yezmer ad ken-yessufeɣ si ccer. Ma yessufeɣ-iken-id si ccer, u ma testeɛṛfem yessufeɣ-iken-id si ccer, ilaq ad s-tefkem lɛaḍima, tazmert akked leḥkem, axaṭer n dagla-s. Ma nkemmel ɣef wayen yeɛnan leɛfu dima, neɣ ssmaḥ, di 14, ak-yeqqar, ma yella tessemḥem i yimdanen ddnubat-nsen, Baba-twen igenwan a wen-isemmeḥ daɣen ddnubat-nwen. Ihi, am akkenni, ad nruḥ ad nsuter ssmaḥ i wakken Baba-tneɣ ad t-id-yefk, nekkni daɣen ad t-nefk i yimdanen, i watmaten, ad t-nefk i les collègues, ad t-nefk i lǧiran, ad t-nefk i wid yellan di taddart-nneɣ. Ilaq, ma yella yettunefk-aɣ-d ssmaḥ sɣur Sidi Ṛebbi, ilaq ad nissin ad t-nefk i wiyaḍ. Ikemmel di 15, ak-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella ur tɛeffum ara imdanen ddnubat-nsen, neɣ ayen i wen-xedmen, cceṛ-nsen, Baba-twen daɣen ur n-iɛeffu ara ddnubat-nwen. Dagi, yettɛaraḍ-aɣ-d ad nili dɣa am Baba-tneɣ igenwan. Netta iɛeffu, nekni daɣen ilaq ad nelmed amek ara neɛfu. Dɣa ad ncuba anda nniḍen, di Metta 5:9, anda i k-iqqar, ili-ken d inekmaliyen, am akken Baba-twen d anekmal. Neɣ s tefransist, soyez saints, parce que votre Père est saint. Ilaq am akken ad nɛaned Baba-tneɣ di ṣṣifat-ines. Yiwet n ṣṣifa yesɛa, yettsamaḥ, dɣa yettsamaḥ, mačči kan yettsamaḥ, yettsamaḥ aṭas. Ihi ad nfak ameslay, leɛfu neɣ ssmaḥ neɣ asuref, d ayen yellan di Tira Iqedsen, yella di Lɛehd Aqdim, yella di Lɛehd Ajdid. Ilaq kan ad d-nemmekti zik, iwakken wid yettamnen ad sen-d-yettunefk ssmaḥ, zellun iseflawen, ad d-awin kra n lmal yellan, zemren ad t-zlun, Sidi Ṛebbi ad sen-d-yefk ssmaḥ. Asmi d-ilḥeq lweqt, Sidi Ṛebbi ihḍer-d i yimdanen s Yasuɛ Lmasiḥ amsellek-is, win yellan ilul-d mebla ddnub, i dɣa yis yefka-d ssmaḥ daɣen. Imi d-yefka ssmaḥ, yefka-t-id i yal amdan i t-iqeblen. Amdan iqeblen ssmaḥ daɣen, netta ad yettidir ssmaḥ. Yefka-t-id i umdan, yefka-t-id daɣ di tmezgida. Di tmezgida ilaq ssmaḥ ad yili d tidet. Yal amasiḥi yettamnen s Lmasiḥ, ilaq ad yettidir ssmaḥ. Dɣa ma nmuqel ad nuɣal ar umeslay aneggaru i d-newwi di Metta 6, ad nwali belli dima ssmaḥ yettwaqqen ar Baba-tneɣ igenwan, u daɣen yettwaqqen-d ɣer ɣur-neɣ. Baba-tneɣ yessemḥ-aneɣ, nekni daɣen ilaq ad nsemmeḥ i wiyaḍ. Ihi, bɣiɣ ad k-id-ɛerḍeɣ, ma yella tesɛiḍ kra n ssmaḥ deg wul-ik, neɣ ayen i k-iqerḥen deg wul-ik, ruḥ semmeḥ. Ẓriɣ ma tsemḥeḍ, ad k-tettunefk tlelli. Ma tsemḥeḍ, ad tesɛuḍ talwit deg wul-ik. Ihi, ǧǧiɣ-awen lehna d lbaraka n Lmasiḥ akked ssmaḥ i wen-d-yefka.